Helo a croeso i'r sesiwn. Fenw yw Leah a heddiw dwi'n dod o Big Ideas Wales. Mae hwn yn rhan o'r Enterprise Troopers gwaith chi'n mynd i bod yn neud. Felly dwi'n dod heddiw fel role model o Big Ideas Wales. A mae'r sesiwn heddiw mynd i helpu chi i teimlo yn rili dda i wneud, i ddod lan gyda syniadau dda ac i fod yn fwy creadigol. So, dwi'n rhedeg busnes sy'n helpu pobl i teimlo yn dda, i teimlo yn hapusach, i teimlo yn fwy garedig ato eu hunain, ato i pobl eraill, ac i fod yn fwy creadigol. So, cwestiwn cyntaf i chi yw beth ydy creadigol yn meddwl i chi? Beth ydych chi'n meddwl amdano pan dwi'n dweud y gair creadigol? So, meddyliwch am hwnna am funud. Wel, dwi'n meddwl bod pawb yn creadigol. Mae rhaid i ni ddod lan gyda syniadau. Mae rhaid i ni creu pethau trwy'r amser, pob dydd. Mae rhaid i ni meddwl am beth ydyn ni'n mynd i wisgo, beth ydyn ni'n mynd i fita, sut ydyn ni'n mynd i mynd llefydd. Felly, mae bod yn creadigol yn rhan o bywyd. Ac os ych chi'n edrych o gwmpas y dosbarth chi yno nawr, mae popeth wedi cael ei creu gan rhywun. Mae rhywun wedi ddod lan gyda'r syniad am y golau, neu y cadeirion, y byrddau, y llawr. Mae rhywun rhywle wedi dod lan gyda'r syniad yna a maen nhw wedi creu a mae rhywun arall wedi creu falle. A wedyn maen nhw'n dod ar pethau yna i chi yn y dosbarth. Felly, pob dydd mae ni gyd yn meddwl am pethau, yn dod lan gyda syniadau am rhywbeth. Falle bod chi'n dda am creu storeuon, chi'n ysgrifennu stories, neu falle music, neu falle bod chi'n chwarae sports, rhywbeth dda chi'n neud gyda chwaraeon. Ond mae pawb yn gallu dod lan gyda syniadau. Ond y peth yw, mae syniadau dda yn dod pan ni'n teimlo'n dda. Felly mae'n anodd dod lan gyda syniadau pan ni'n teimlo yn drist, neu yn poeni am rhywbeth, neu yn stressed. Mae'n anodd i ddod lan gyda syniadau. Felly heddiw, dwi'n mynd i dysgu chi 3 ymarfer sy'n gallu helpu chi i teimlo'n dda, felly bod chi gallu meddwl am syniadau da, a creu pethau da, a just wneud pethau da. So, y peth cyntaf dwi'n eisiau dweud yw mae ein meddwl yn pwerus iawn. Ni'n gallu meddwl amdano llawer o pethau trwy'r dydd, trwy'r amser. Ond weithiau mae ein meddwl ni yn gallu fod yn y gorffennol. So, ni'n meddwl am pethau sydd wedi digwydd o'r blaen, neu falle ni'n meddwl am pethau sydd mynd i digwydd, neu falle mynd i digwydd yn y dyfodol. A mae hwnna'n gret, achos mae'n neis meddwl am gwyliau ni wedi mynd ar a cofio rhywbeth doniol nath digwydd, ddoe. A meddwl amdano hwnna nawr yn gwneud ni'n teimlo'n dda nawr. A falle, os ni'n edrych ymlaen ato rhywbeth yn y dyfodol, falle bod chi'n mynd rhywle ar y penwythnos, neu chi'n mynd o'r gwyliau, a chi'n edrych ymlaen ato fe, a pan chi'n meddwl amdano fe, chi'n teimlo really excited nawr. Mae hwnna'n gred, mae'n fel time travel yn y meddwl, ni'n gallu time travel, mynd nôl at y gorffennol, mynd ymlaen at y dyfodol. Ond weithiau, mae'n meddwl yn gallu gwneud i ni'n teimlo'n wael, achos ni'n gallu meddwl am pethau o'r gorffennol, falle ddoe, falle rhywun wedi dweud rhywbeth nath wneud i ti teimlo'n wael, a chi'n meddwl amdano fe, a wedyn chi'n teimlo'n wael eto, right nawr, ond mae fe ddim yn digwydd nawr. A hefyd falle fori, mae test yn, mae gen chi test, neu chi'n mynd i dosbarth newydd, a chi'n poeni ychydig amdano hwnna. A chi'n teimlo'n poenus amdano fe right nawr, ond mae ddim yn digwydd nawr. Felly mae'r ymarferion ni'n mynd i wneud heddiw yn helpu ni i ddod nôl ato nawr. Achos nawr, na gyd sy'n digwydd yw chi'n gwrando arno fi, chi'n eistedd yn y dosbarth, a does dim byd arall rili yn digwydd.
So, beth ni'n mynd i wneud nawr yw 3 ymarferion. A mae hwn yn helpu ni i ddod nôl at y nawr, i teimlo'n well, i teimlo falle yn fwy excited, ac i ddod yn mwy ffocused i meddwl am syniadau mawr. Meddwl am syniadau briliant. So, yr ymarfer cyntaf ni'n mynd i wneud yw body scan. Felly, ni'n mynd i symud mewn munud. Ni'n mynd i ymarfer corff, felly bod ein calon ni yn curo, bod ein anadl ni yn gyflymach, ac i roi egni mewn i'r corff a egni mewn i'r ymennydd. So weithiau pan ni'n teimlo yn sleepy neu can't be bothered, falle ni'n teimlo yn just ddim eisiau gwneud unrhyw beth, mae symud y corff yn codi ni lan a wneud i ni meddwl am syniadau dda. Felly, dwi eisiau pawb i codi lan nawr ar eich traed, ac am 1 munud, i ni'n mynd i symud y corff. So, falle jogio ar y spot. Cael y calon lan, anadlu, falle wneud star jumps, neu falle cicio'r coesau, neu falle dansio, beth bynnag chi eisiau wneud, ni'n mynd i ar 1 funud, 1 funud o symud y corff. Beth sy'n digwydd? Mae calon fi yn curo nawr. Mae anadl fi yn gyflym. 30 eiliad mwy, symud y corff. Gyflym. Pa mor gyflym ydy'r coesau allu mynd? Na fe. 10 munud. 10 eiliad, sori. Symud y gwmpas. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Pawb i stopio. Dwi eisiau chi sefyll nawr yn dawel iawn. Sefyll nawr. Dawel iawn. A dwi eisiau chi i ymweld, heb siarad, heb dweud unrhyw beth o gwbl, rhoi eich llaw ar y calon, beth ydych chi gallu teimlo. Ydy'r calon yn curo, yn gyflym, beth mae'r anadl yn wneud. Ydy'r anadl yn gyflym ac yn dwfn. A dwi eisiau chi bod yn dawel iawn. Beth ydy'r calon yn wneud nawr? Beth ydy'r anadl yn wneud nawr? Ydyn nhw'n dechrau arafu ychydig? Ydy'r calon a'r anadl yn arafu lawr? Jyst sefyll yn dawel iawn, dim symud o gwbl. Be sy'n digwydd i'r calon nawr? Be sy'n digwydd i'r anadl nawr? Ydy e'n arafu lawr mwy a mwy. A dwi eisiau chi cymryd anadl dwfn iawn trwy'r trwyn, so nadlu mewn trwy'r trwyn, a nadlu mas trwy'r ceg. Un arall, a nadlu mewn trwy'r trwyn, a nadlu mas trwy'r ceg. Cadw yn dawel, cadw'r llaw ar y calon. Be sy'n digwydd nawr? Mae'r calon yn araf. Ydy'r anadl yn arafu lawr. Lyfli, da iawn. Nawr chi gyd yn gallu eistedd lawr eto. So, beth nathoch chi weld? Falli siarad nawr gyda'r athro neu siarad gyda'r dosbarth a meddwl beth nes ti, what did you notice? Beth oedd yn digwydd i'r calon ac i'r anadl? Beth oeddech chi'n teimlo yn y corff
beth roeddech chi'n meddwl amdano. Falle cael sgwrs amdano hwnna nawr. So mae hwnna yn ymarfer gallu wneud unrhyw bryd. Just cerdded o gwmpas, does dim rhaid i chi really, ond just edrych am beth sy'n digwydd yn y corff. Os chi'n poeni am rhywbeth a chi'n teimlo bod chi'n stres neu yn drist, symud y corff, mynd am dro, mynd chwarae gyda'r ci, unrhyw beth, redig lan y lawr y grisiau. A wedyn eistedd jyst am 1 munud, a jyst edrych beth sy'n digwydd, jyst sylwi beth sy'n digwydd i'r calon ac i'r anadl. A mae fe'n really setlo, mae fel y jar yma. So mae hwn yn glitter jar, Os ni'n shake it up, i gallu weld bod y glitter yn symud o gwmpas, yn gyflym. A wedyn, mae'r glitter yn just mynd i'r gwaelod y jar a setlo lawr. Dyna beth sy'n digwydd i'r corff, Pan i ni wedi bod yn symud, just setlo lawr. Mae'n ymarfer i helpu ni pan i ni'n teimlo poenus neu'n teimlo yn wael amdano rhywbeth. So, yr ail ymarfer i ni'n mynd i wneud yw meddwl am pethau sy'n wneud i ni'n teimlo'n hapus. Meddwl am pethau ni'n gwerthfawrogi. Meddwl am pethau sy'n just wneud i ni rhoi big gwen mawr ar ein wyneb. Os ni eisiau wneud pethau da a meddwl am syniadau da, mae'n helpful i ni meddwl am pethau sy'n dda nawr, pethau mae ganddyn ni nawr yn ein bywyd. So mae gen i rhywbeth dwi'n galw jar of joy. Nes i wneud hyn o rei, cwbl o flynyddoedd yn ôl, a dwi'n ysgrifennu 3 peth pob dydd sy'n rhoi wen ar fy wyneb, sy'n wneud i fi'n teimlo'n hapus, pethau dwi'n gwerthfawrogi. So heddiw, nes i ysgrifennu lawr, mynd am dro gyda fy ci, Quincy, a chi'n mynd i cwrdd â Quincy ar y diwedd. Mae fe ar y soffa nawr, ond mae fe'n mynd i dod mas fan hyn mewn munud. Mynd am dro gyda'r ci, oedd yr haul mas, nes Quincy redeg bant o clistiau yn fflapio, a teil yn wagyn, a mae fe'n wneud i fi'n teimlo really hapus. So fi'n gwerthfawrogi bod mae gen i Quincy yn fy mywyd. Falle bod chi'n cael ffrind yn eich bywyd, chi'n really glad bod nhw yna, Falle bod yn person, falle bod yn rhywbeth chi'n hoffi wneud, rhywbeth chi'n hoffi fita, falle bwyd blasus chi'n hoffi. Unrhyw beth sy'n wneud i chi'n teimlo'n dda pan chi'n meddwl amdano fe. Felly, gallwch chi wneud jar of joy yn yr ysgol neu yn y tŷ, cadw fe ar bwys y gwely, ysgrifennu 3 peth pob dydd sy'n wneud i chi'n teimlo'n dda. Ond jyst am nawr, dwi eisiau chi cael darn o papur a meddwl am 3 peth, ysgrifennu 3 peth sy'n falle wneud i chi'n teimlo'n hapus. Maybe rhywbeth ti'n really gwerthfawrogi yn eich bywyd, neu rhywbeth sy'n jyst yn rhoi wen ar eich wyneb. So wneud hwnna nawr, ysgrifennu lawr 3 peth, a falle cael sgwrs gyda ffrindiau neu dosbarth ar athro, a jyst rhannu cwpl o pethau, gweld beth mae pawb yn, beth sy'n gwneud pobl yn hapus, a really gwerthfawrogi fe. So, edrych ar hwnna nawr. So pa fath o pethau nath chi ysgrifennu lawr? Byddai'n lyflu clywed amdano hwnna. Ond os ych chi'n teimlo, os ych chi'n ffindio'r ymarfer hwnna yn anodd, falle bod chi ddim yn teimlo fel i dda today. Falle bod chi ddim yn teimlo'n dda. Wel, meddwl beth byddech chi'n colli os oedd e ddim yna. Felly i fi, byddai yn colli Quincy os oedd e ddim yn fy mywyd. Felly meddwl am pethau falle byddech chi'n colli, ond nhw ddim yna. So mae hwnna yn rhywbeth gallwch chi wneud bob dydd. Gallwch chi wneud mewn ffordd wahanol, a mae'r plant fi wedi dysgu fe i ti wedi dod lan gyda syniadau briliant, very creadigol, i meddwl am llefydd chi gallu wneud e. So gallwch chi wneud jar of joy, gallwch chi ysgrifennu fe mewn llyfr, mewn journal, allwch chi cael fel text, gyda ffrindiau amdano fe,
Gofyn I nhw, beth yw eich 3 pethau heddiw sydd wedi rhoi wen ar eich wyneb? Gofyn i'r teulu yn y nos pan ych chi'n cael cinio. Gofyn I nhw, beth sydd wedi gwneud chi? Beth sydd wedi mynd yn dda amdanoch chi heddiw? Rhan fwyaf o'r amser mae'n haws I cofio pethau sydd ddim yn mynd yn dda I cofio pethau sydd yn mynd yn dda. Felly 3 peth pob dydd. Mewn rhai ysgolion, ni wedi wneud bocs, celebration box, bocs dathlu, ni'n rhoi yn y dosbarth. A mae pawb yn ysgrifennu 1 neu 3 peth pob dydd, rhoi mewn y bocs, agor ar diwedd yr wythnos, a jyst rhannu pethau sydd wedi mynd yn dda am yr wythnos. Syniad lyflu I wneud gyda'r dosbarth. So, yr ymarfer olaf, y trydydd ymarfer. Dwi'n mynd I anfon chi ar Secret Kindness Mission. So, pan I ni'n wneud rhywbeth caredig I rhywun arall, pan I ni'n dweud rhywbeth caredig neu wneud rhywbeth dda I rhywun arall, mae ddim yn jyst wneud nhw yn teimlo'n dda, mae'n wneud ni'n teimlo'n dda hefyd. So ni'n cael y double whammy o hapusrwydd. A mae hwnna'n rhoi ni mewn lle ble mae yna pethau yn digwydd yn y corff. Mae ganddo ni fel happy chemicals yn rhedeg trwy'r corff. A wedyn, mae ni gallu dod lan gyda syniadau da. Felly dwi eisiau I chi meddwl am rhywun byddwch chi eisiau dweud diolch I. Meddwl am rhywun falle sydd wedi helpu chi, neu maen nhw yn gwneud I chi teimlo'n dda amdano eich hunain, neu chi'n meddwl maen nhw'n gwneud pethau dda yn y byd. Falle athro, neu falle ffrind, neu rhywun chi'n byw gyda. A dwi eisiau chi I ysgrifennu nodyn I nhw. Ysgrifennu nodyn diolch. Dweud beth chi eisiau bod yn diolchgar I nhw amdano. Ysgrifennu nodyn I nhw. Gallwch chi roi eich enw arno fe, neu gallwch chi gadael yn blanc. Ond y peth sydd yn mwyaf ffyn amdano fe yw mae rhaid I chi cuddio fe rhywle maen nhw'n mynd I ffindio fe. So dyna beth sy'n secret amdano fe, Secret Kindness Mission. So mae rhai pobl wedi cuddio fe o dan pilo yn y gwely, a mae person wedi ffindio fe pan maen nhw'n mynd I gwely yn y nos. Maen nhw wedi rhoi yn y ffridge. Maen nhw wedi rhoi ar desg rhywun. Maen nhw wedi cuddio fe mewn pocket yn cot rhywun. Maen nhw wedi rhoi mewn bag rhywun, ond rhywle maen nhw'n mynd I ffindio fe. A pan maen nhw'n ffindio fe, maen nhw yn mynd I teimlo yn amazing. A os maen nhw'n gwybod bod e'n chi, which hwnna'n rili dda I wneud drwy'ch enw ar y gwaelod, maen nhw'n mynd I dweud I chi, my God, hwnna'n amazing, dwi'n teimlo'n amazing, a byddwch chi'n teimlo'n amazing hefyd. So, double hapusrwydd. Nawr, dwi wedi cael rhai, pan dwi wedi gwneud hyn yn yr ysgol gyda rhai plant, maen nhw wedi cuddio nodyn I fi, a rhoi yn folder neu mewn bag. So, mae gen I rhai fan hyn, a fi'n cadw rhain yn fy office. So, hi happy lady, just wanted to say thank you for teaching me how to be happy every day when I feel stressed and worried. Wedi cael un arall, thank you for running these sessions, it really helped me to handle stress around my exams. So, dwi'n teimlo'n ddiolchgar iawn am y nodyn hyn nes I ffindio, a fi'n gwybod os ych chi'n gwneud hwn, bydd pobl yn werthfawr iawn I chi. So, pwy ydych chi eisiau dan anfon nodyn diolchgarwch chi? A ble ydych chi'n mynd I cuddio fe? So, dwi eisiau chi meddwl am cwbl o funud nawr. Pwy ydych chi eisiau anfon y nodyn I? Falle ysgrifennu fe nawr os mae rhywun chi eisiau roi I. A meddwl ble ydych chi'n mynd I cuddio fe. So dyna'r 3 ymarfer I helpu chi teimlo'n dda, I wneud dod lan gyda syniadau da ac I fod yn fwy creadigol. So, nes I dweud bod chi gallu cwrdd â Quincy fy ci. Nawr, fi ddim yn gallu dod â Quincy mewn i'r ysgol, felly mae hwn yn real treat bod chi gallu cwrdd â fe heddiw. Quincy, ti eisiau treat? Ti eisiau treat? Dod yma te. Dod yma. Da iawn, good boy, sit. Good boy, Quincy. Dyma Quincy. Os gen chi pets ar
adre, chi'n gwybod bod nhw'n gwneud i chi'n teimlo'n hapus iawn. So dyma Quincy, good boy. Nawr mae Quincy wedi cael treats trwy'r dydd heddiw wrth i fi ffilmio hyn. So mae fe'n bachgen lwcus iawn, ie? Good boy. Felly os gen chi ci neu cath yn y tŷ, chi'n gwybod bod nhw yn rhoi gwen ar y chwyneb, so falle byddwch chi'n ysgrifennu amdano nhw yn eich jar of joy, ie? So gobeithio chi ddim joio'r sesiwn heddiw. Pob lwc gyda'r Enterprise Troopers a syniadau da, a diolch am wrando.